Hola chicos, ¿cómo están? Hoy les voy a decir los lotes de Voilà Sorpresa. Y por cierto, una cosa que les tengo que decir. Si ya tienen estas figuritas de Voilà Sorpresa, pueden cambiar de video. Y si tú no tienes estas figuritas de Voilà Sorpresa, pues quédate aquí. Y otra cosa, pues vas a tener que conseguir los lotes, o sea, van a ser los lotes aleatorios. O sea, como por ejemplo, ahorita puedo mostrar y, o sea, yo no sé en cuál Walla me tocó. Como por ejemplo, en este me pudo haber salido o o este. Pero no sé, es aleatorio. Y si tú quieres conseguir los tres, te compré los tres lotes. Ahora sí. Primer lote. Miren, ven. Como yo les acabo de decir, son aleatorios. O sea, en este pudo haber salido el cerdo, el pájaro o la pájara. Así que es aleatorio. Ustedes deciden si se lo compran o no. Sigamos. Lote 2. Este es el segundo lote. Recuerden que es aleatorio. Sigamos. Este es el último lote. Lote número 3. Este es el lote número 3. Bueno chicos, esos fueron los lotes. Y como les dije, son aleatorios. O sea, como por ejemplo, ahorita puedo agarrar un Voilà y decir, miren, este Voilà me salió pero en realidad te salió este. O sea, es aleatorio. Y si tú quieres conseguir cualquiera de estos tres, pues te compras el que sea. Y pues como te decía, pues ya. Entonces, pues ese fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Y pues, ya cuando me compren más y sean nuevos, pues ya les digo el lote. Porque hay muchos lotes. Miren mis figuras. Miren mis figuras. Ahí miren mis tazos. Son bien poquitos. Así que son muchos lotes. Así que nos vemos hasta la próxima. Espero que les haya gustado. Y me despido de una forma pro porque mañana es sábado. Adiós.